מ'האלט מיר דא דף נ' עמוד א' אויבן, אונז האבן געזען אין די משנה אז לא הקריבו כבש בבוקר איז איז זאל מען מקריב זיין בין הערביים, און געשטאנען ווייטער אז רבי שמעון זאגט אז מען קען נאר מקריב זיין בין הערביים אויב די סיבה וואס מ'האט נישט געווען בבוקר איז געווען באונס אדער בשוגג, אבער אויב במזיד האט מען נישט געברענגט קיין כבש בבוקר זאל מען פאר די תמיד של בין הערביים וועט מען נישט קענען ברענגען. okay, קטורת איז אבער אנדערש, קטורת אפילו מ'האט נישט געברענגט צופרי קען מען ברענגען בין הערביים א קטורת, און ווען מ'ברענגט בין הערביים ברענגט מען א גאנצע מנה, ברענגט, נארמאל ברענגט מען פרס בשחרית פרס בין הערביים, אבער אויב מ'ברענגט נאר בין הערביים איז אפילו במזיד האט מען נישט געברענגט בשחרית קען מען יא ברענגען במזיד, אזוי משמע אין די משנה. און אבער דעמאלטס ברענגט מען א גאנצע, פארוואס? שאין מזבח הקטורת נתחנך נאר מיט קטורת. זאגט די גמרא, חינוך מאן דכר שמיה. ווער האט דא גערעדט פון חינוך? ווי קומט דא אריין חינוך? חינוך מיינט אז מען בויט א נייע מזבח הזהב, דארף מען יעצט די ערשטע מאל מקדש זיין און מחנך זיין די מזבח הזהב, איז די וועג ווי מען טוט עס איז, זאגט ער, דורך קטורת. ס'איז א beautiful הלכה, ס'האט גארנישט צו טון מיט אונז. אונז רעד מיר דא פון וואס איז געשען אויב אין בית המקדש האט מען נישט געברענגט, האט מען נישט געטון די עבודה. again, די תמיד של שחר און תמיד של בין הערביים זענען צוויי האלב פון איין גרויסע pipe, right? און זיי correspond ן די גאנצע צייט איינער מיטן צווייטן. למשל, ביינאכט מאכט, צינדט מען די נרות, צופרי מאכט מען הטבת הנרות. מען ברענגט איין מנה פון קטורת, פרס בשחרית פרס בין הערביים. עס איז דא א תמיד של שחרית, א תמיד של בין הערביים. איז די אלע זאכן האבן שייכות. און אונז רעדן מיר יעצט, אונזער נושא איז וואס איז אויב מען האט נישט געברענגט די תמיד של שחר, וויאזוי מען דארף דא זיך א עצה געבן מיט די תמיד של בין הערביים. וואס האט דאס צו טון מיט די חינוך? וואס? זאגט די גמרא וואס האט דאס צו טון מיט די חינוך? זאגט די גמרא חסורי מחסרא והכי קתני. הא? יא. ניין, ניין, זיי האבן, די זאכן האבן שייכות ווייל ס'איז א חלק, די קטורת של שחר, יא יא, אבער די קטורת האט, איז א part פון די תמיד של שחר. יא, אביי ומסעדה זיידע און רבי שמואל גמרא רבי שמואל. איז דארט, יא, די קטורת, די נוסח, די קטורת אברים, אלעס. די אלע. גערעכט, אבער אלעס איז די תמיד של שחר. די קטורת איז די תמיד של שחר. די הטבת הנרות איז part פון די תמיד של שחר. אין די אין די נרות. אין די לחם הפנים אין די בזיכין. meaning די זאכן. וואס? יא, גערעכט. יעצט, זאגט די גמרא ווי קומט דא אריין די חינוך? זאגט די גמרא חסורי מחסרא והכי קתני. לא הקריבו כבש בבוקר. איז די תנא קמא זאגט אזוי. אויב לא הקריבו כבש בבוקר לא יקריבו בין הערביים. מ'זאל נישט. במה דברים אמורים שלא נתחנך המזבח, אבל נתחנך המזבח איז יא יקריבו בין הערביים. אמר, לאמיר ענדיגן די sentence א מינוט, אמר רבי שמעון אימתי בזמן שמניסן בשוגגין, אבל במזידין לא יקריבו כבש בבוקר לא יקריבו בין הערביים, לא יקריבו לא יקריבו קטורת בבוקר, איז אפילו לויט רבי שמעון אפילו במזיד יא יקריבו בין הערביים. okay, וואס איז דא געשטאנען? געשטאנען אזוי, די תנא קמא זאגט אז לא לא יקריבו כבש בבוקר, יקריבו בין הערביים. די איינציגסטע מאל ווען לא יקריבו כבש בבוקר לא יקריבו בין הערביים איז ביי ווען מ'רעדט פון די חינוך מזבח החיצון. פארוואס? ווייל די חינוך מזבח החיצון קען נאר געשען בבוקר. פיין? די חינוך איז בבוקר. יעצט אויב מ'רעדט נישט פון חינוך, וואס דאס איז ninety nine point nine times ווען מען ברענגט א תמיד של בין הערביים, וואס איז נישט די ערשטע מאל וואס מען ברענגט א קרבן אויף די מזבח העולה, אין אזא case איז אויב לא הקריבו אפילו במזיד בבוקר איז יקריבו בין הערביים די תמיד של בין הערביים, זאגט רבי שמעון ניין, איך בין מסכים אז אויב לא הקריבו בשוגג אדער באונס יקריבו בין הערביים, אבער לא הקריבו במזיד בבוקר לא יקריבו בין הערביים. ניין, חינוך איז נאר בבוקר לכולי עלמא. די מחלוקת ר' שמעון און די תנא קמא איז אויב מען רעדט נישט פון חינוך, לא יקריבו במזיד בבוקר, יקריבו בין הערביים אדער נישט? לויט תנא קמא יא, לויט ר' שמעון נישט. הלכה number one. הלכה number two, לכולי עלמא אפילו במזיד. אפילו חינוך. קטורת קען זיין בין הערביים. לאמיר זעהן. לא הקטירו קטורת בבוקר הקטירו בין הערביים. מנא הני מילי תנו רבנן. את כבש השני תעשה בין הערביים. נו, איז שני בין הערבים ולא ראשון בין הערבים. זעסטו דא אז די כבש השני תעשה בין הערבים, דאס איז די לעצטע וואכעדיגע פרשה, און דא רעדט מען דא פון מחנך זיין די מזבח, איז על כל פנים זעסטו אז ס'איז דא א דין אז די בין הערבים דארף זיין א שני, ער קען נישט זיין די ערשטע פאר די טאג. גמרא במה דברים אמורים שלא נתחנך במזבח, אבל נתחנך במזבח, אפילו ראשון בין הערבים, אמר רבי שניהם זמן שני איז משוגע, אבל המזיד לא הקריב כבש בוקר לא הקריב בין הערבים. לא הקטירו קטורת בבוקר, איז דעמאלטס איז יא יקטירו בין הערבים. קטורת איז אנדערש ווי די תמיד. די תמיד לויט רבי שמעון איז אויב לא הקריבו במזיד בבוקר לא יקריבו בין הערבים. די קטורת אפילו לויט רבי שמעון אויב לא הקריבו במזיד בבוקר איז יא יקריבו בין הערבים. זאגט די גמרא וכי כהנים חטאו מזבח בטל? זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דאס מיינט לויט רבי שמעון. לויט רבי שמעון די כהנים האבן נישט געברענגט א קרבן א תמיד של שחר וועגן דעם גייט נישט זיין קיין תמיד של בין הערבים. איך פארשטיי נישט. מזבח בטל וועגן איז דא אפאר כהנים וואס slacking off איז וועגן דעם איז כ'פארשטיי נישט. נאכאמאל, ס'דא אפאר כהנים וואס טוען זייער דזשאב. יענע כהנים האבן נישט געברענגט, וועגן דעם זאל זיין מזבח בטל. אמר רבא, הכי קאמר לא הקריבו הן, אבל אחרים לא הקריבו הן, אבל אחרים יקריבו. אבער מה שאין כן קטורת, לא הקטירו קטורת בבוקר, הקטירו בין הערבים דכיון דלא שכיחא מעשרה חיובי וליבא דפשט. פשט אזוי, ס'דא א תקנה אז אויב די כהנים האבן במזיד נישט געברענגט די תמיד של שחר, טארן די group כהנים נישט ברענגן די בין הערבים. מה שאין כן קטורת, אפילו די כהנים זענען געווען responsible פאר די קטורת, קענען זיי יא ברענגן די קטורת בין הערבים, פארוואס? ווייל ס'איז לא שכיחא, היות די קטורת ברענגט עשירות, איז נישט שכיח אז די כהנים זאלן מזלזל זיין אין די קטורת. ממילא נישטא קיין תקנה אויף דעם. אבער אין די תמיד איז דא, ווען עס קומט צו עשירות איז נישט קיין נייע זאך. יעדע זאך וואס האט צוטון מיט עשירות זענען מענטשן נישט מזלזל. פרנסה. יא. אמר רבי שמעון, וכולהו עושי קריבה בין הערבים שהמחנכין את מזבח הזהב אלא בקטורת הסמים של בין הערבים וכו'. אז ווען מ'האט געברענגט די קטורת בין הערבים האט מען געברענגט די גאנצע מנה. זאגט די גמרא, והתניא בקטורת הסמים של שחר, אז מען האט מחנך געווען די מזבח מיט די קטורת של שחר נישט מיט די קטורת של בין הערבים, תנאי, אמר אביי מסתברא כמאן דאמר קטורת הסמים של בין הערבים, אז מען האט מחנך געווען די מזבח מיט די קטורת של בין הערבים, פארוואס? דכתיב, בבוקר בבוקר, בהיטיבו את הנרות יקטירנה. אז ווען ברענגט מען די קטורת? בהיטיבו את הנרות. וואס מיינט בהיטיבו את הנרות? ווען מ'איז מיטיב די נרות, מ'ריינט אויס די מנורה פון די נרות פון נעכטן. קומט דאך אויס אז מ'דארף ברענגען די קטורת ווען מ'האט מיטיב געווען די נרות. אויב מ'איז מיטיב די נרות, קומט אויס אז מ'האט נעכטן געצינדן די מנורה. אויב נישט קענסטו נישט היינט מיטיב זיין די נרות. איז אויב אזוי איז די מנורה'ס עבודה הייבט זיך אן ביינאכט. די מנורה'ס הייבט זיך אן ביינאכט, און די קטורת correspond מיט די מנורה, איז דעמאלטס די קטורת און די מנורה ביידע האבן מען מחנך געווען ביינאכט. די גמרא אי לאו דעביד הדלקה מאורתא הטבה בצפרא מהיכא, און ממילא איז די איז די איז די קטורת און די מנורה הייבן זיך אן ביינאכט. די גמרא איז מסביר קטורת הסמים של שחר, אז מ'האט מחנך געווען דעם מזבח הקטורת מיט די קטורת אין צופרי, איז גמר ממזבח העולה. איז דעמאלטס לערנט מען נישט ארויס פון די מנורה, מען לערנט עס ארויס פון די מזבח העולה. מה להלן בתמיד של שחר, אזוי ווי מיר געזען א מינוט צוריק, אז עס שטייט וואס געבט א שני תעשה בין הערבים, שני ולא ראשון, אז די חינוך דארף זיין דווקא ביי די תמיד של שחר, איז אויב אזוי איז אף כאן בקטורת של שחר. איז דא דא מחלוקת צו די מזבח הקטורת האט מען מחנך געווען ביינאכט, און דעמאלטס נעמט מען עס ארויס פון די מנורה וואס די מנורה איז עבודה, וואס די מנורה האט מען זיכער מחנך געווען ביינאכט, אדער נעמט מען ארויס די מזבח הקטורת און די מזבח העולה, וואס די מזבח העולה האט מען מחנך געווען צופרי, איז די מזבח הקטורת אויך צופרי. ולא את השולחן אלא בלחם הפנים בשבת, און די שולחן האט מען מחנך געווען מיט די לחם פנים בשבת, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אלא בכל החניכה הוא דלא מחנך, פשט איז אינמיטן די וואך קען מען נישט מחנך זיין די שולחן, אבער הקדישי מקדש, אבער לאמיר זאגן איך וואלט איך לייג ארויף ס'איז משמע דא אז ווען איך לייג היינט ארויף לחם הפנים אינמיטן וואך, עט די שולחן מקדש זיין די לחם הפנים. ס'איז משמע נאר ווען מ'האט עס מחנך געווען האט מען נישט געקענט, אבער יעדע וואך אויב דו ווילסט קענסטו לייגן לחם הפנים אדער שבת אדער זונטאג. ס'איז זיכער נישט אמת, גמרא ניין, הוא גופא קמשמע לן. די חינוך וקידוש די שולחן בשבת. אז אז די חינוך פון די שולחן און די קידוש פון די שולחן כנהוג בשם בשבת. כלומר, אז די סיבה וואס מ'האט געדארפט מחנך זיין די שולחן בשבת, איז ווייל די שולחן איז נישט מקדש קיין לחם הפנים בחול, און וועגן דעם איז די חינוך נאר בשבת. כדקתני סיפא ולא עושה מנורה אלא בשבעה נרותיה בין הערבים. אזוי ווי עס איז ענדליך צו די מנורה, וואס די מנורה קען מען נישט צינדן צופרי, און ממילא קען מען נישט מחנך זיין צופרי. אין די זעלבע וועג די לחם הפנים איז היות די שולחן איז נישט מקדש די לחם הפנים אינמיטן די וואך וועגן דעם דארף די חינוך זיין שבת. תנו רבנן זה קטורת שעלתה ליחיד על מזבח החיצון וראוי שעושה. אז עס איז געווען איין קטורת, די קטורת היכא, אמר רב פפא בנשיאים. so עס איז געווען די נשיאים, די ערשטע 12 טעג אין ניסן, האבן די נשיאים געברענגט כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת. איז די כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת האט מען מקריב געווען אויף די מזבח החיצון. זאגט די גמרא, דאס איז די איינציגסטע מאל וואס א יחיד האט מנדב געווען קטורת אויף די מזבח החיצון. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. so א יחיד המזבח החיצון הוא דלא הא מזבח פנימי מקריב, איז פשט איז אז יענץ איז געווען די איינציגסטע מאל וואס א יחיד האט מקריב געווען קטורת אויף די מזבח החיצון, איז משמע אבער א יחיד המזבח הפנימי איז מתיר בכל יום, איז דאס אמת? ותו המזבח החיצון יחיד הוא דלא הא ציבור מקריב, איז משמע צוויי זאכן, ערשטנס, דא שטייט אזוי, ס'איז די איינציגסטע מאל וואס א יחיד האט מקריב געווען קטורת, אויף די מזבח החיצון, און משמע אז א יחיד איז יעדן טאג מקריב אויף די מזבח הפנימי, עס איז משמע אז די ציבור איז מקריב יעדן טאג אינדרויסן, זאגט מיר דאס איז נישט אמת, והתניא יכול יהא יחיד מתנדב ומביא כיוצא בנדבה וקורא אני בא מוצאיך תשמע ועשית, וואלסטו געוואלט מיינען אז א יחיד קען ברענגען קטורת א נדבה, און אויב א יחיד זאגט הרי עלי קטורת וועט ער זיין מחיוב צו ברענגען קטורת, און מוצאיך תשמע, תלמוד לומר לא תעלה עליו קטורת זרה, מען ברענגט נישט קיין קטורת זרה אויף די מזבח הפנימי, נישט דאס די זאך, א יחיד קען נישט touch ן די מזבח הפנימי. יכול לא היחיד מביא, פארוואס? שאין מביא חובתו כיוצא בה, ווייל ס'איז קיינמאל נישט דא קיין חובת יחיד צו ברענגען קטורת, איז וועגן דעם אויב ס'איז נישטא קיין חובת יחיד איז נישטא קיין נדבת יחיד, אבל ציבור וואס ער האט א חובת ציבור איז יהא מביא זאל ער קענען ברענגען קטורת נדבה, שמביא חובה כיוצא בה, תלמוד לומר לא תעלה. נישט אזא זאך. אז אפילו די רבים זאלן נישט מעלה זיין. יכול לא יעלה על מזבח הפנימי אבל יעלה על מזבח החיצון. תלמוד לומר השמן המשחה ואת קטורת הסמים לקודש ככל אשר ציוויתיך יעשו. נו, ככל אשר ציוויתיך יעשו מיינט אין לך אלא מה שאמור בענין. דאס האט דיך געהייסן, דאס הייסט אז א חובת הציבור פון קטורת, איינמאל צופרי, איינמאל ביינאכט, יום כיפור עקסטער אין קדשי קדשים, זהו, נישט דא מער קיין קטורת א גאנץ יאר. נישט קיין יחיד, נישט קיין רבים, נישט קיין נדבה, נישט קיין חיצון, נישט קיין פנימי, אין כזה דבר נישט דא קיין קטורת בכלל, און by the way וואס גייט אויסקומען אז ס'איז בכלל נישט דא אזא קאנצעפט פון קטורת אויף מזבח החיצון, אין כזה דבר. איז אויב אזוי איז דאך א סתירה. איז פארוואס זאגט די ברייתא אז אין לך אלא יחיד בחיצון, און וואס זאגסטו מיך דארט איז משמע אזא funny זאך, אמר רב פפא לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא ציבור המזבח החיצון, ס'איז לא מיבעיא א ציבור המזבח החיצון דלא אשכחן, וואס איז נישטא קיין precedence אז א ציבור זאל ברענגען א קטורת המזבח החיצון. ולא מיבעיא יחיד המזבח הפנימי דלא אשכחן, עס איז נישטא קיין precedence פאר א יחיד צו ברענגען א נדבת קטורת אויף מזבח הפנימי, איז דאס דארף מען נישט ממעט זיין. נישט א יחיד אין די פנימי, נישט קיין ציבור אין די חיצון, דאס דארף מען נישט ממעט זיין. איז אפילו יחיד על מזבח החיצון, דאשכחן בנשיאים, נאר אפילו א יחיד על מזבח החיצון וואס איז בעצם יא דא precedence אויף דעם ביי די נשיאים, נו, דאס איז הוראת שעה אויס, הוראת שעה און נאמאר. זאגט די הייליגע משנה, ס'איז דא א חלק פון וואס מען זאגט דארט אין אביי במסעדה, רעדט מען דארט פון די חביתן, וואס איז דאס די חביתן? די חביתן ברענגט מען סיי צופרי און סיי ביינאכט, דאס איז א קרבן וואס די כהן גדול ברענגט א פריוואטע קרבן, די כהן גדול ברענגט זיין אייגענע קרבן, ס'איז א מנחה, ס'איז א מנחת חביתן, ס'הייסט א מנחת חביתן ווייל מ'מאכט עס אין א מחבת, מחבת איז א frying pan, איז ער ברענגט חלות, 12 חלות, זעקס צופרי זעקס ביינאכט, ער ברענגט בעצם וויפיל א עשרון, ער ברענגט עשירית האיפה, יא, ער ברענגט עשירית האיפה, סולת, און ער ברענגט האלב דערפון צופרי, און האלב דערפון ביינאכט, יא? beautiful. יעצט, חביתי כהן גדול, לא היו באים חצאין. מען האט נישט געברענגט האלב, דאס מיינט די כהן גדול ברענגט נישט צופרי א האלבע א האלבע עשרון, און ביינאכט נאך א האלבע עשרון. נישט דא אזא זאך. נאר וואס? מביא עשרון שלם. ער ברענגט א גאנצע עשרון, וחוצאי מען מאכט עס האלב, מקריב מחצה בבוקר מחצה בערב. פשט איז אז די מחצית וואס מען גייט מקריב זיין בבוקר, די מחצית דארף קומען פון א שלם. ווען ער ברענגט ווען נאר לכתחילה א האלבע עשרון איז נישט גוט. ווייל די מצוה איז ער דארף ברענגען א גאנצע, און פון די גאנצע זאל מען מקריב זיין האלב צופרי און האלב ביינאכט. אבער מען דארף ברענגען די גאנצע די גאנצע עשרון אויף איינמאל. כהן שהביא מחצה שחרית ומת, ומינו כהן אחר תחתיו. so. די כהן איז געשטארבן נאכמיטאג, די כהן גדול, so ער האט געברענגט צופרי, און די אנדערע האט ער נאכנישט געברענגט, מען האט יעצט ממנה געווען א נייע כהן גדול, איז דער כהן גדול דארף ברענגען א מנחת חביתין מיט די תמיד של בין הערביים. זאגט די גמרא וואס זאל מען טון? איז לא יביא חצי עשרה מביתו, ער זאל נישט ברענגען א האלבע עשרה מביתו, און ער קען אויך נישט נוצן די חצי עשרה של ראשון, ווייל יענץ האט באלאנגט פאר די ערשטע. און וואס זאל ער טון? אלא מביא עשרון שלם וחוצהו, און ער ברענגט האלב מחצה, מקריב מחצה ביינאכט, און מחצה אבד, די אנדערע האלב גייט טאקע פארלוירן ווערן. אבער נישטא וואס צו טון, ווייל די מצוה, די מהות פון די מצוה פון א מנחת חביתין איז צו ברענגען א חצי מתוך שלם. מען ברענגט א חצי מתוך שלם צופרי, און א חצי מתוך שלם ביינאכט. און וועגן דעם ווען דער כהן דארף ברענגען ביי די תמיד של בין הערבים א מנחת חביתין דארף ער ברענגען עשירית העישור, עשירית האיפה, און ברענגען האלב דערפון. נמצא שני חצאין קרבין ושני חצאין אובדין, פון די צווישן די ביידע כהנים גדולים איז א האלבע איז קרב, יא? די די ראשון צופרי און די צווייטע ביינאכט, און די אנדערע האלבע איז אבד פון ביידע פון זיי. תנו רבנן, אילו נאמר מנחה מחצית, אויב עס וואלט געשטאנען מחצית, הייתי אומר מביא חצי עשרה מביתו שחרית, ומקריב חצי עשרה מביתו ערבית ומקריב. תלמוד לומר ניין, מחציתה בערב, מחציתה בבוקר מחציתה בערב. וואס מיינט דאס? מחצה משלם ומקריב, וכיצד? מביא עשרה שלם וחצהו ומקריב מחצה בבוקר ומחצה בין הערבים. וואס אויב ניט מען מחצה שבין הערבים? או שאבד. פיין, וואס זאל מען טוהן אויב ער האט געברענגט צופרי און יעצט איז טמא געווארן די אנדערע האלב, אדער איז ער פארלוירן געווארן? יכול יביא חצי עשרה מביתו ערבית ויקריב, תלמוד לומר ניין, מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. מחצה משלם ומביא, הא כיצד מביא עשרה שלם מביתו וחצהו ומקריב מחצה ומחצה אבד. נמצא שני חצאין קרבין ושני חצאין אובדין. יא, די זעלבע, גענוי די זעלבע הלכה וואס איז געשטאנען אין די משנה, נאר דא רעדט מען פון א אנדערע case, דא רעדט מען פון א case אז די כהן גדול האט געברענגט א גאנצע בבוקר, א גאנצע עשירית האיפה, ער האט געברענגט האלב בבוקר, יעצט נאכמיטאג איז טמא געווארן אדער פארלוירן געווארן די אנדערע האלב, יכול ער זאל ברענגען א האלבע עשירית האיפה, תלמוד לומר. תלמוד לומר ניין, מחציתה בערב, מחציתה בערב מיינט מחציתה א מחצה פון א גאנצע, און ממילא דארף ער ברענגען א גאנצע עשירית האיפה ביינאכט, און ברענגען האלב און אנדערע האלב ווערט נאבד, און די זעלבע זאך איז די הלכה פון אונזער משנה, אז כהן גדול שהקריב, דאס איז די ברייתא וואס זאגט די זעלבע זאך פון אונזער משנה, כהן גדול שהקריב מחצה שחרית ומת, ומניהו אחר תחתיו, יכול יביא חצי שעירים בבית או חצי שעירים של ראשון, תלמוד לומר מחציתה בערב, מחצה משלם, הוא מביא ומקריב כיצד, מביא של ראשונה וחצאי, ומקריב. מחצה אבד, נמצא שני חצאין אובדין ושני חצאין קרבין. תני תנא קמיה דרב נחמן. מחצה ראשון. און מחצה שני. וואס הייסט מחצה ראשון? די צווייטע האלב פון די ערשטע. און די ערשטע האלב פון די צווייטע. איז תעובר צורתן ויצאו לבית השריפה. איז ווארט מען ביז ס'ווערט נותר. מען פארברענט עס נישט יעצט. מען דארף דאך עס פארברענען. אבער מען גייט מען ווארט ביז ס'ווערט נותר, און נאכדעם פארברענט מען עס. אמר ליה רב נחמן איך פארשטיי נישט. בשלמא ראשון איחזי להקרבה. פשט אזוי, איך פארשטיי פארוואס מען דארף לאזן, מען טאר נישט פארברענען די ערשטע הלכה איז אז מען טאר נישט עפעס וואס איז ראוי להקרבה טאר מען נישט פארברענען. יא, עפעס וואס איז קדשים טאר מען נישט פארברענען אויב ס'איז נאך כשר. איז דא בעצם איז אזוי, היות דאס ווען מ'האט עס מפריש געווען מחציתה בבוקר, האט מען עס מפריש געווען על דעת מ'גייט עס מקריב זיין ביינאכט, איז עס ממש דא געווען א קדושת הגוף sort of, און ממילא האסט טארסט נישט פארברענען ביז ס'האט עיבור צורה. דאס פארשטיי איך. אלא שני, די שני האט מען דאך לכתחילה מפריש געווען על מנת מ'גייט עס פארברענען. מ'האט נישט מפריש געווען מקריב צו זיין, איז אויב אזוי, למה ליה עיבור צורה מעיקרא לאיבוד קאתי. זאגט די גמרא דאמר לך מני, תנא דבי רבה בר אבוה, אי דאמר, ס'איז די תנא דבי רבה בר אבוה וואס זאגט אז אפילו פיגול טעון עיבור צורה, אז נישט דא אזא זאך, אפילו פיגול, אפילו זאכן וואס זענען ממש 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 פסול און פגום און אינגאנצן נישט גוט, דארף מען אויך עיבור צורה. נישטא אזא זאך, מ'טאר נישט פארברענען קדשים אן עיבור צורה. רב אשי אמר אפילו טעמא רבנן, כיוון דבעידנא דפלגי בהו, אי בעי האי מקריב אי בעי מקריב מיחזא חזי, זאגט א אינטערעסאנטע סברה, זאגט רב אשי א מורא'דיגע סברה. רב אשי זאגט אזוי, אז ווען דו האסט, דו האסט גענומען די גאנצע שלם, דו האסט עס מקדיש געווען, יעצט, יעצט קענסטו pick ן וועלכע וועלכע דו ווילסט. היות דו קענסט pick ן וועלכע דו ווילסט, איז קומט אויס אז ביידע זענען געווארן קדוש על מנת להקרבה. ביידע זענען ראוי להקרבה, און אויב ביידע זענען ראוי להקרבה, איז דעמאלטס איז עס נישט, טארסטו נישט פארברענען. דארפסטו האבן עיבור צורה. איתמר, חיווטי כהן גדול כיצד עושין. וויאזוי מאכט מען די חיווטי כהן גדול? יעצט, אונז האבן, אונז ווייסט מיר ס'הייסט חביתין ווייל מ'מאכט עס אין א מחבת. יעצט, מ'באקט עס אויכעט. so די מנחות וואס מ'מאכט אין א מחבת באקט מען. די שאלה איז, האט מען דאס געבאקן קודם? אדער איז ערשט, האט מען עס ערשט געפרייט אדער ערשט געבאקן? דאס איז די שאלה דא. איז מען קודם חיבתא קודם כל קייט אויס רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן אופה ואחר כך מתקנא רבי אסי אמר רבי חנינא מתקנא ואחר כך אופה אמר רבי חייא בר אבא כוותיה דידי מסתברא איך בין גערעכט פארוואס ווייל שטייט אין די פסוק תפוני וואס מיינט תפוני תפנה נאה זאל זיין שיין געבאקן וואס מיינט זאל זיין שיין געבאקן וויאזוי זאל זיין שיין געבאקן עס מיינט גוט געבאקן אדורך און אדורך יעצט אויב ווען די ווען די ווען די פרייסט עפעס איז עס נישט געבאקן נארמאל. פשט איז אז ווען אויב תפוני מיינט תפנה נאה אז זאל זיין שיין געבאקן, שיין געבאקן מיינט אז זאל זיין געבאקן all the way. רבי אסי אמר כוותיה דידי מסתברא תפוני תפנה נאה פארקערט מען זאל עס באקן רוי. וואס הייסט מען זאל עס באקן רוי? אז מען זאל עס באקן נאכדעם וואס עס איז שוין האלב רוי געפראסעסט דורכן דורכן. דורכן אז ס'ווערט שווארץ וואס איז דיין פראבלעם? יא. תפנה נאה מיינט אז מ'זאל עס באקן פאר די מאכסט עס שווארץ. תפנה נאה זאל זיין שיין, זאל זיין געבאקן שיין. ס'זאל נישט זיין געבאקן שווארצערהייט. אויב די גייסט עס ערשט פרייען אין די מחבת, איז ווען די באקסט עס וועט עס נישט זיין שיין געבאקן, ס'וועט זיין שווארץ געבאקן. איז דאס מיינט תפנה נאה, וועגן דעם זאל מען עס ערשט באקן און נאכדעם פרייען. די אנדערע מאן דאמר זאגט ניין, תפנה נאה, נאה מיינט האלב רוי, אבער נישט אינגאנצן רוי, יא? so ער זאגט אז דו זאלסט עס באקן ווען עס איז האלבוועגס. האלבוועגס, דאס מיינט אז ערשט פרייט מען עס, און נאכדעם באקט מען עס. גוט הנאה. תפוני תפנה נאה, רבי אומר תפנה נאה, רבי יוסי אומר תפנה. נאכאמאל. תפוני תפנה נאה, רבי אומר תפנה נאה, רבי יוסי אומר תפנה איין מינוט, תפנה רבה, וואס מיינט דאס? אית ליה נאה ואית ליה נאה, וואס הייסט תפנה רבה? אז מען האט צוויי מאל געבאקן, איז געבאקן ערשט, נאכדעם האט מען עס געפרייט, און נאכדעם האט מען עס נאכאמאל געבאקן. so מען האט עס געבאקן האלבוועגס, אזוי זאל זיין נאה, נאכדעם האט מען עס. ניין. ווארט, איין מינוט. מען האט עס געבאקן האלבוועגס, אה, זאל זיין, ניין. די ערשטע מאל פאר די נאה. יא יא, די ערשטע מאל פאר די נאה. ווייל יעצט איז עס נאכנישט שווארץ, נאכדעם לייגט מען עס אריין און מען פרייט עס, און מען נעמט עס ארויס פון די פרייען און מען באקט עס נאכאמאל, און דעמאלטס איז עס נאה. די צווייטע מאל איז עס נאה, די ערשטע מאל איז עס נאה. beautiful. ושלום. כ'מיין מ'גייט זיך דא אפשטעלן. ושלום.